Lakha phli Socheng MAC constituency angkang polling station 32 along Congress klembangphu atum song angbong kejapon kechokche ajok bang suri sose arat atum BJP along kachepa-okdunji alamthe nangklangtanglo. Bangso ajok kosonsi song along keklem kedamjima bangso aputhak Socheng Mondol Congress Committee maiphu kimi Jensing Teron pherangke amei kepha. Pini Hamren along kedo SMCC asai hem along SMCC ameiphu Jensing Teron ahin pen pherangke amei padopon. Pherangke amei along kaningjepon ateng ke kedamtang SMCC amaiphu barim Dhaneswar Ingti keklem kedam kechokche aputhak jongpon. Bangso ahut SMCC amaiphu Jensing Teron pen kaningjepon ateng ke Dhaneswar Ingti lake cheparjam parlin parlo abangphu. Athe adap lote APHLC, ajo lote ASDC. Lasonsi parlin parlo keklem abangphu. Anparta ASDC along klemsip Khorsing Kro aphan kepachini avepin pen Congress along arpu kebipon kepachobai alamthe aputhak SMCC ameiphu Jensing Teron pen arbokpon. Non nelitum along tame agom apru kechini along ke anerlo ke Congress. Ha ningve lote lake APHLC lo lake. Lapen hadak thang prin prile apor daprang lote lake ha ASDC along jo lason amonit, lasi laso amonit aphan ke kadokave aparty song do-an sitame laso abangphu amonit aphan ke nanglitum sitame lang peme pensi, ingkrung peme pensi alangliphan nahok aparty le chepa-ok sita alangliphan kaita alangphan ahokpet amonit pin nangji. Halapu SMCC amaiphu barim Dhaneswar Ingti ahin pen bangso aputhak kaningjepon ateng ke Jensing Teron lake Socheng amonit kali, alangli ke Amreng constituency asor sitame working president arpu pikok amat nangkangvui tot dokoklo pusi akoi arvakpon. Jensing Teron kechokche ajoksi Socheng constituency along pen abangke Congress atum ke Lok Sabha kilik angthek abangke ingdeng phli along ansi ledunji pusi ningjepon. Dol abangke inut nangkangvui inut dokoklo. Amen abangke Jensing Teron pulo. Alangli ke Amreng constituency asor he. Working president pikoklo, sitame aphi abangke president along damlo, kopine allegation paklangtaplo alangli. President chevandetlo, amat non abangke nelitum 32 PS lo hedi. Kadokave kamanghu kamangram thedoklo. Lasi alangli ke lake Socheng a constituency arleng kali. Lake nelitum 32 PS kalilo, lake Socheng along ta rat alangphan chinine. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.